Umkhulukhaya wetindzaba te-SABC anguvusele mbukeli ekhaya asibongeke ukuthi ukhethe thine nati lethamba embili. UDiya must lead this province until the national conference. There are those who are saying they think Comrade Poppy must get in. There are those who are saying they think Comrade John must get in. Sawuqalile umjaho wetikhundla ngekhansi kwe-ANC etifundzeni letifaka ekhansi iMpumalanga Kapa, iNorth West neLimpopo kanye neMpumalanga. Wethu ukuthi sibhadale Eskom uma itransformer yakhe Eskom ifile asifakele sikhala ngokuthi akasifakele itransformer. Imali ngidla ya government ngitayithenga ngani mina itransformer ngikoko. Letinye takhamuti taseBosfontein eNkomazi tithi sekuphele tinyanga letindzatfu tiyite gesi. At the moment it's difficult to see how Iran can take part in the World Cup just because the situation in Iran is so fluid and the country is under attack. I-Iran ingahle ibukane nebumatima bekudlala indzebe yemhlaba eMelika ngenxa yempi leqhubekako emkhatsini kwayo neMelika kanye ne-Israel. Sawuqalile umjaho wetikhundla ngekhansi kwe-ANC eNorth West naseMpumalanga Kapa. Lenhlangano ihlele kubamba inkomfa yekukhetha abaholi etifundzeni letindzatfu ekupheleni kwalenyanga lesetulo. Lenhlangano inikete tifundza umncamla jucu lothi-ke kufute kufike lenyanga letako seticedzile kubamba tinkomfa. Kanti uma ngabe-ke tihluleka titawubamba nakuphela lukhetfo lwabohulumende basemakhaya. UDiya must lead this province until the national conference. Kubonakala ngathi tinto timhambela kahle sihlalo we-ANC eMpumalanga Kapa Oscar Mabuyane njengoba tikozi letinye litiphakamisa ligama lakhe. Ngakulokunye mabhalane walesifundza Lula Mancuka Itopu ubukeka ushisa umkhankaso wakhe kepha kukhona lapho aselwa khona esigodini sase-OR Tambo la wekuhleza khona. Sihlalo we-ANC Alfred Nzotsi lengisobuthongo ube wekucala ukuthi avalise kusekela Oscar Mabuyane. Asizuyilungisa. Sizawulungisa eyonakeleyo. Continuity and change is the way to go, comrades. We are going to lobby for Comrade Oscar Lubabalo Soweto Mabuyane to be elected as the provincial chairperson of this province. eLimpopo tigodzi tingononte kubuka ngetulo kwekungevani emkhatsini kwaNdvunankhulu Poppy Ramathuba kanye nasodolobha wasePulukwane John Mphe. Tigodzi tithethe isinqumo sekuthi kubebede umbongo emkhatsini walaba lababili njengoba Dr. Ramathuba ukhethelwe sikhundla sekuba ngusihlalo kanti Mphe wakhethwa ukuthi abe lisekela lasihlalo. Mabhalane we-ANC esigodzini sasesikhukhune eThala Mathope uthi angeke kulunge ukuthi iLimpopo ibe nekungevani uma kuhlala inkomfa. There are those who are saying they think Comrade Poppy must get in. There are those who are saying they think Comrade John must get in. We are saying as a region, we think Comrade John and Comrade Poppy can still be in the official boat of them. I-ANC eMpumalanga nayo itawubamba inkomfa yayo ekupheleni kwalenyanga lesetulo. Lapho kubonakala kwangathi kutoba nenkomfa lengenatihibe njengoba kutawuba ngasikhundla semgcini mafa kuphela. Sifundza saseNorth West sibonakala sinebumatima kubamba inkomfa yaso yetifundza njengoba kubonakala kunekungaboni ngasolinye ngekuqinisekiswa kwemibiko letsite lokuthikameta kuhlala kwenkomfa yesifundza. Lisekela la Khomishana wemaphoyisa kuvelonke Tibelo Mosikili litshele emalunga elikomidi lePhalamende ukuthi lonyaka kuhlangana iminyaka lenge-37 kusukela laqala kusebentela umbutho wemaphoyisa. Mosikili uvele ngembi kwelikomidi lePhalamende leliphenya ngekungenelela nengohlakalo emaphoyiseni. Mosikili uthi wajoyina emaphoyisa njenga constable lobekafunza wabe sewutakhela ligama ngekuya kwesikhathi kanti uthi wabalibambela la Khomishana wemaphoyisa wavelonke emahlandla la-11. Rising through the ranks as a police official on the environment of operations, leading up to the level of management, which I think it is the relevant levels that I will want to relate to today.
Lelisekela la Commission wemaphoyisa wavelonke lithi leva mhla 32 enyangeni yaBhimbidvwane eminyakeni lo wengcile kuthi indvune elitiko letemaphoyisa Senzo Mchunu ihlakata litsimba lelibuke kubulawa kwabosopolitiki kwaZulu Natal. When I get into the office the next morning of the existence of the letter, and I also noticed at that time that the letter was also emailed to me as it was sent to the National Commissioner and the staff in the National Commissioner's office. Musikili uthi ngalesikhathi kuphuma lo mbiko kwafuda phume umkhankaso ayofuna ukuthi ngabe lendzaba iliciniso yini nobe cha. Nanobe kunjalo lesimemetelo bese singundzaba mlonyeni. Takhamuti letingaphansi kwamasipala weGovern Mbeki ilikwa neChief Albert Luthuli tikhala ngokweswelakala kwemandi. Letinye takhamuti tithi sekuphele emalanga nemaviki tide emandi. Tingungu letfala emandi kumasipala weGovern Mbeki tide emandi lanele kanzi ingungu leselikwa eStandard 10 iyalungiswa. Kutfola emandi lahlandekile kumatima kulendzawo njengoba timpompi tomekheshi. Nanobe kunjalo takhamuti tithi tindleko tato takamasipala tenyukile. Labanyenti sebethembele emalolini emandi. Kanti ke takhamuti tiyesaba ukuthi tingahle tibe nesifo semathambo lesibangwa ngemandi langakahlandeki. We've been struggling since November, late November, December, up until today we don't have water. Sometimes it will come through for a day or two. No water, the bills are extremely high. Kanti ke Robert Nazo uthi lokungatfoli emandi sikhathi lesithe ukuthi kameta timpilo tabo. Sina 49 days singenamanzi. Ama-toilet ayanuka kwenza yonke into abantwana kunzima emanzini nje amanzi kunto enkulu la eJardini. Labo masipala laba ngibo labathikamedeke kakhulu. Kanti ke masipala weHertis Bande usita ngemakhono etebuchwephesha nemaloli emandi. Masipala weGovern Mbeki wona utfola emandi kuRand Water lenayo ibukene netinkinga. Okuhle futhi ukuthi bathumezela amanzi ngama water tankers angu10 wamanspalati nathi singumanspalati weHertis Bande sibancedisa nga2 baphinde bazobabhizi ngokudrilla amabhohole angu3 azophela ngasikudala ukuze bawalinke nepipe system lapha emzinoni naseBhetali. Sodolobha wethembise takhamuti tamasipala welikwa ukuthi itawulungiswa lenkinga. Letinye takhamuti taseBosfontein eMpumalanga eNkomazi tithi sekuphele tinyanga solo tide gesi. Letakhamuti tithi inkinga ya gesi yaqala ngesikhathi kuna timvula letinganamkhawulo ekupheleni kwenyanga yeNgongoni. Tithi iEskom ifuna imali leshisiwe kanzi liyendi lato alisebenzi futhi ke litiphilisa ngesibonelelo sahulumende. Seluleko Mkhwanazi naThabo Moloya bavakashele lendzawo bakhulumisana nale takhamuti. Labanye bahlali kulendzawo bathi sesithe sikhathi bangenawo gesi. Labanye bathi kubo igesi yahamba kulomnyaka lophelile ngenyanga yeLweti. Kanti kunalabo kulenye ama section labathi kubo yahamba ekuqaleni kwenyanga yaBhimbidvwane. Kulomnyaka lo setulu ngesikhathi kunatimvula lebetingena mkhawulo. Takhamuti tendetinsote ukuthi lenye lama transformer letikhala ngayo yabhoma ngesikhathi setimvula. Tithi titamile kuya emahhovisini eScom enzawo kuyotama ukuthola usito kepha amange tiluthole. Tithi eScom ufuna imali eshisiwe ukuthi akhone ukuthi sita. Takhamuti tikhala ngekuthi sekudzinga ukuthi tiyotfota njalo kanzi akukaphephe. Tithi kungani eScom angalungisi lawo ma transformer limele bese ucimela labo labangabhadali. Tikhala ngekuthi liyendi kulendzawo alisebenzi kanzi kuhlane abantu labadzala labaphila ngemali yesibonelelo sahulumende. Atati ukuthi kumele le mali lefuna ngoEskom tithathephi. Thine kwethu ukuthi sibhadale eScom uma itransformer yakhe eScom ifile asifakele sikhala ngokuthi akasifakele itransformer labo labangambhadali gezi yebo kuliciniso ukuthi eScom uyatshetshelwa gezi yena akadile nebantu abatshetsha gezi angapanishi bantu kunebantu labamthengako gezi yayapi lendlela lebeyisetshenziswa ngeEskom kumbe Kesco kudzala ukuthi nangabe mina ngingabhadali gezi baletha incwadi ekhaya lami ukuthi wena uhamba ubhadala gezi uma kuphela amalanga solo ngedi bayeta bafike bakhatha uma sengibuya ngobhadala lo gezi babuya bangijoyinela Imali ngidla ya government ngitayithenga ngani mina transform nginkoko ngoba phela iScom ukufuna yena abone lokho ukuthi ama transformer akasifakele on
laba lebangamthenga igezi abe soyabona ukuthi ubapanisha ngakuphi angapanishi ithi nesonke lesimthenga kona gezi. Takhamuti tiphindze takhala ngelikhansela nasodolobha wenkomazi ukuthi bahudvula tinyawo nakuda kulolu dzaba. Asisathi kumele sende njani. Sifeyilwe ngamakhansela, safeyilwa ngisho nangumeya wethu wasenkomazi. So manje asathi kumele sende njani ngoba sinebantwana bafuna bavuke bayesikolweni. Bantwana bethu bakhanisa sikhanisa ngemakhandlela. Lo mntwana afuna endi homework akasakhona kwendi homework. Lisito silicelile salicela kumeya wethu wasenkomazi ukuthi akasincede. Kodwa kuze kube nginamuhla kude isito lesilitholile so asathi sifuna sende njani. Ngale section bogoga abasebenzi like 350 nathi asisebenzi. So asathi ukuthi isito sidothwa ngomeya vele wasitshela kahle ukuthi alikho lisito lethu kuye. Gezi itransformer ingadiwela abahlali batibhadalela galokhu bangasebenzi. Kanzi-ke le nkinga lena ayikalimati nje letakhamuti kuphela. Nabo somabhizinisi labakhasa ukulenzawo balimele njengoba labanye bagcine baphoceleka ukuthi bavale emabhizinisi abo. Bakhala ngokuthi ihasi iyabita bese kuba lukhuni ukuthi bangachubeka nemsebenzi wabo. Sine lesine lamabhizinisi lamancane sikhahlametekile kakhulu ngoba kugcine kusiholele ekugcineni ukuthi sigcine sesivala ngoba ngizamile ukuthi ngithenge sahasinyana ukuthi ngichubele business ngabona ukuthi igcobo ngisebenzele emva nehasi nayo iyabida. Likhansela lenzawo licela nobe ngabe ngubani longasita kule nkinga ukuthi aphose litshe esivivaneni. Mhlambe la ngakhona kusizamela ngoba isikomo usitshele ukuthi yena at least ngete 2 wemafomu sibhadala amafoni abayi 23 lafuna 6100. Singabonga kakhulu aphoses vivaneni loyo latawukhona kuphoses vivaneni siyacela ke asiside kuleyo. Eskom ke uphendulile ngalolu dzaba lapho athe khona kulandzela uphenyo lwakhe uthole ukuthi lama transformer abhome ngenxa yokuchunywa kwetinzambo tagesi ngalokungekho emthethweni lokuhoyile ukuthi atfale madima. That the cause of the transformer failure was network overloading due to illegal connections and not flood related as alleged. The affected transformer services a total of 82 customers. Of these, 31 customers were found to have tampered with Eskom's infrastructure and were consequently issued remedial tampering fees. Power restoration and equipment replacement will proceed only once 70% of the total remedial fees issued in respect of the affected equipment have been paid. Eskom uphinze wacela takhamuti ukuthi tidlala inzima yato tibambisane kuphela kuchuma kwagesi lokungekho emthethweni. Nginguselelo komkhonazi wenza abate SABC eBosfontein enkomazi eMpumalanga. Mengameli Cyril Ramaphosa uvule ngalokusemthethweni umfanekiso wabomengameli baphambilini beANC Oliver Tambo naNelson Mandela. Le mifanekiso ibekwe eNorth Beach naseMoses Mabhida Stadium. Akhuluma netinzatheli mengameli uthi ke lokhu kuyingcenye yokuhlonipha umlandvo wakuleli nekukhumbuta bantfu ukuthi lelive lisukaphi. Ramaphosa uthi le mfanekiso yesikhumbuzo itawuba nemthelelo omuhle kumasipala waseThekwini nekutaktek vakasha temnotho wangetanga ukuthi Tambo naMandela bolusana nekubandlula ngokwebuhlanga buve nebulili ngawo-ke kufanele bahlonishwe ngaloko. Le mifanekiso ledle imali lengu-22 million amarandi ihlatshwe kakhulu lapho khona takhamiti tikhala ngokuthi le mali leyo ngabe ifakwe etinhlelweni tekuletha tidzingo temphakatsi kulungisa takhiwo ncane temgwaco kuswelakala kwemandi nagesi. Nelson Mandela and Oliver Tambo remained resolutely committed to the same cause. They fought the same struggle for liberation and they strived towards the same vision. It is therefore fitting that they should be memorialized in this way in the same city, in the same precinct. While these statues honor great leaders of our past, they retain great meaning for our present. Aphendvula ngalokukhala kwemulunga emphakathi ngalokusetshenziswa kwale mali lengaka sidolobho lomasipala Cyril Xaba uthi te ngaphansi kwebuholi bakhe lo masipala usebenza ukuthi khandle etindzabeni temigwaco emanzi nagesi
wangeta ngekuthi liphakela udimali lalemfanekiso labekelwa eceleni kuqiniseka ukuvakasha eThekwini. We are investing in infrastructure, service delivery infrastructure as the city, and if you go travel throughout the city, you'll find lights on, the street lights are on, robots are on, we are burying potholes, we are repairing water leaks. Kuletinye nasibuya eTitolo. Iyaqhubeka nekuba nemthelela lomubi imbi yeMelika, Israel neIran. Wemukelekile mbukeli esigabeni sethu sesibili setindzaba nawusanza ngena ukhethe kahle hlala nathi. Inkantolo yamanje eAlexandra eJozi ihlehlise sicelo sembeyili ecaleni lelibekwe Bellarmine Mugabe nalasolwa naye Tobias Matonodze. Ummeli utshele inkantolo ukuthi kunemaphepha lashodako. Lelicala libeseke lihlehliselwa kulwesine kuleliviki lelisetulu. Bavele kafushane inkantolo yamanje lamuhla ekseni bobabili basolwa kulandzela sigameko sokudubula sisebente eHyde Park eJozi kulenyanga lefile. Kube betegesi lamuhla inkantolo leholele ekutheni kuhlehliswe lelicala. Kusolelwa ukuthi lonogadza lotutshuliwe loneminyaka lengi-23 usisebenti kulendzawo. At this stage, I think we haven't been furnished any further particulars, but we will in due course be in receipt of the complete set of facts surrounding that particular issue so we can take instructions and then we can plot a way forward with our client. Labasolwa babukene nemacala ekwetama kubulala kanye nekuphatamisa kusebenta kwesandla semtsetfo lokuhlobene nesibhamu lesilahlekile kanye netinsolo tekuthi kungenteka ukuthi kube nekwephula umtsetfo wekungena nekuphuma kuleli. It seems that they still need to approach the Department of Home Affairs and other agencies in order to verify a number of things incidental to the statuses of the accused. Of course, we can't really go too deep into that because we don't know the nature, say for what was stated in court, what the nature of those inquiries are. Bobabili labasolwa basagcinwe esitoksini. Sekuphele emalanga lamane kusukela kuqale imbi yeIsrael, iMelika neIran emadolobha lamanyende eMiddle East akanabantu. Lokhu kutangemva kwekuthi lokuhlaselana kushiye bantfu labanyenti balimele labanye ke balahlekelwe etimpilo tabo. Kutfulele titaladini taseTehran titolo tivaliwe bancane nebantfu emigwaceni lokulandzela kushona komholi Ayatollah Ali Khamenei ngemgcibelo. Kusenjalo lomunye labathikametekile kulembu ufike ehekeni laseTurkey wachasa ngesimo lababukene naso eIran linyenti seliqalile kufulathela lelave. Kusekacaci ukuthi lembi itawuthatha isikhathi lesinganani. Nazivakashele timakethe tetimali sitfola ukuthi lirandi linyukile nalicathaniswa netimali takulamanye emave. Asasive ukuthi yini umlaleli langayilindzela ehlelweni letiphuma embiteni kuligwalagwala FM kulenzambama. Then lishonile mlingani. Lishonile Rebecca ngithathe ngadododa imbili ngivusele kuwe ngivusele nakuye umbukele ekhaya ngisho nje ukuthi indzaba lesitabe siphethe namhla ehlelweni tifaka ekhathi kubuka kabanti ngalomonakalo ikakhulu kade kutemnotho lese ubangwe ngilembi yase-Iran njengoba etumakethe ezivile ukuthi namhla besevele tigucenge emadolo phasi ngetuluka lokho siyawuva kabanti njengoba etakhamuthi tasemathafeni kulesifundza sempumalanga tutene Mbombela tikhalele tumathonsi kulandzela ukuthi like ladindlu ngenxa yesiphepho lesihlasele ngempela sonto kunetina letinye umbukeleli yangatlindzela ehlelweni iphuma embiteni kumsakato likwalakwala FM emkhatsini kwensimbi yesithupha neyesikhombisa nyalo yentsambama angibuyisele tinzambo kuwe Jose Rebecca. Sibonga kakhulu kuye Dan Phansi Mbombela kanti mbukeli tiyaguca talamuhla asiphinze sihlangane ngalwesine letelama leti tingensimbi yesikhombisa ngesixhosa ungaphuthelwa simo selitulu nanto zakhe Mathebula ngemva kwetitolo intsambama lenhle ngwane.
Sikubingelele sikwamukele kunasi isimo selitulu kusihlwa namuhla ngolelo omuhle kanti ke masibuka sithombe sethu akhombisa amahle kakhulu ke mathuba emvula mawubuka ke la cishe ke eMpumalanga yelive njengoba lapha ku 60% eMpumalanga kanjalo nase eLimpopo ngolelo omuhle kanti ke likhombisa kubalela mawehla ke la uya eValley leSentral langakapa ngolelo omuhle kanti ke naselangeni lakusasa asesemahle la amathuba emvula njengoba mawubuka ke sifunza eMpumalanga alapha ku 60% eGauteng kanjalo eNorth West kanti ke eNorthern Cape alapha ku 60% nakhona liqhubeke kanjalo nengibonya ngemafull nyetfunza kanjalo nenkungu lokhombisa ke la kukhasa phasi ngolelo omuhle kanti ke isixwayiso lesivela kwa South African Weather Service likhombisa ke ukuthi uma lokunebungoti mawubuka ke la ingcenye yesifunza ke la iNorth West ngolelo omuhle kanti ke la naselangeni lakusasa sesekhona ke isixwayiso sekusha kwemlilo emadlelweni latsite mawubuka ke la esifunza ke la iNorthern Cape ngolelo omuhle kanti ke masiqhubeka sibukela ke la emazinga ekushisa kutheme njani kakhulu kade langeni lakusasa masibuka ke sifunza eGauteng indzawo lefana nabo Pretoria lapha ku 25 24 Johannesburg kanti ke nase Bronkhorstspruit ngolalo omuhle likhombisa ke la kuphola nga 24 kanti ke Limpopo indzawo lefana nabo Musina lapha ku 28 eliphalale nakhona lapha ku 28 mabuka boThabazimbi lapha ku 30 kashisa kule indzawo leto ke Bhekasford ngolalo omuhle lapha kuye ke la 27 eMpumalanga the place of the rising sun mabuka boSikhukhuza futhumela nga 28 bobuka boMiddleburg emalahleni lapha ku 25 naseSekhunda kanti ke eMkhondo lapha kuye ke la 28 kanti ke iKwaZulu Natal ngolalo omhlenzo lefana nabo Mnambithi lapha ku 32 kuyashisa mabukana ku Ulundi Richards Bay lapha kuye ke la 34 kanjalo nase Durban ngolalo omuhle kepha ke Port Shepstone lapha ku 28 kanti ke Eastern Cape unzawo lefana nabo KwaNojoli lapha ku 32 bonquba lapha ku 34 kuyashisa kule nzawo leto kuboqonqe kanjalo nakubo East London lapha kuye ke la 27 30 mawubuka ke la emakhanda ngolalo omuhle kanti ke Western Cape Fred and Glen Williams lapha kuye ke la 31 mabuya bo Beaufort West lapha ku 35 kuyashisa liphulile ke George nga 24 kanjalo nase Cape Town ngaye ke la 25 ngolalo omuhle Northern Cape unzawo lefana nabo Springbok lapha ku 28 35 mabuya ke la eUppington 32 eCalvina kanti ke DA nase Kimberley ngolalo omuhle lapha ku 21 kanti ke eFree State inzawo lefana ke la nabo Bothaville lapha ku 31 kuyashisa kule nzawo leto ke mabuya nabo Bethlehem bo Frankfurt nga 26 eScotlandburg lapha kuye ke la 27 ngolalo omuhle kanti ke Sengphetha masibuka ke la sifunza iNorth West ngolalo omuhle indzawo lefana nabo ke la ikakhulukati boTosca lapha kuye ke la 28 mabuka bo Vryburg 29 boTaung lapha kuye ke la 31 kanti ke mabuka bo Plymouth nakhona lapha kuye ke la 30 ngolalo omuhle angisho ukuthi kungakube ngikuphathele kona busuka bube lobuhle.